Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa yusaykhi wa ta'ala al-maghribi wa yamin masih mari assalamu alaikum kita khususon. Silakan sebutkan nama gurunya masing-masing. Ghafarallahu dzunubahum wa tayyahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa inna wajadati min jihati abi wa min jihati ummi wa ila abaina wa mahtina minal muslimin wal muslimat. Khususon silakan sebutkan nama karunia masing-masing, saudara-saudaranya masing-masing yang telah meninggal dunia. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fid dunya wal akhirah. Silakan sebutkan hasil maksudnya, hajat yang disebutkan. Ridhoina ta'ala ladini hawani kuningtu sunatin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bidzikrillah Quluhu masyaallah Quluhu la ilaha illallah Babuhu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quluhu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Wa ahadda bina bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة آياتك الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من شأنه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده بما استدارت الملائكة بخدمة الرسول بلا قدك ونزول من كل قدر مقدور ومن جميع شرور تدرسنا بالله من عدو الله وعدو الله من شر عرشنا إلى القويات صنعته لا تنقضي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عظيمته لا تمسك لا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن حدث من الجن والإنس والبشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس فارزقنا القوم بك وإليهم لا توفقهم من الأجر ولا جبل يقطع بأمر لا حول ولا قوة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء الله والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثابه سبحانه وتعالى. Mangga buka halaman 27 kaca 7 likur. Kaca 7 likur. Ayeuna mah moal dipi orang maca deui nya, sapinah we engke orang maca mah. Ieu mah rada hese bacaanana. Tapi hese kene uskur sareng tafsir Yasin. Halaman 7 likur.
Nah, sekarang yang harus dibahas itu adalah wasatru bima yasduru bihi. Faslun min suruti sholati. Nah, sekarang yang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 baris dari atas ya. Tapi untuk mengingatkan kembali, tidak ada salahnya kalau saya mengulas kembali dari awal ya, dari faslun wa min suruti sholati, karena sebulannya selama tawakuf ya, kita tidak mengingat-ingat lagi ya, bisi pohok ya, bisi pohok, mudah-mudahan terus pohok ya. Nah, syarat-syarat sholat, sebelum kita mengetahui apa saja itu syarat-syarat sholat, kita harus tahu dulu apa yang disebut dengan syarat. Kan diulang-ulang ya di Fathul Mu'in atau di Sapina atau saya orang-ulang dewe. Apa yang disebut dengan syarat sholat itu? Syarat sholat itu adalah mata tawaqqafu alaiha sihhatus sholah wa laysat minha. Jadi syarat sholat itu adalah sesuatu yang disandarkan kepadanya sahnya sholat, tapi tidak termasuk di dalam sholat. Jadi syarat-syarat sholat ini adanya di luar sholat, sebelum sholat. Tetapi dan tapasyartu fantapal masyrut. Apabila syarat-syarat itu tidak terpenuhi, maka bisa jadi sholatnya tidak sah. Salah satu contoh kemarin bahwa salah satu syarat sah sholat itu adalah istiqbalul kiblat, menghadap kiblat. Ya, artinya menghadap kiblat itu dilakukan sebelum sholat. Mengetahui arah kiblat itu harus dilakukan sebelum sholat. Ya, nah karena mengetahui kiblat itu dilakukan sebelum sholat, maka sebelum sholat kita harus sudah tahu, oh arah kiblat itu ke sebelah sana. Kalau kita tidak menghadap kiblat, artinya tidak sah sholatnya, gitu ya. Apakah saklek seperti itu? Bagaimana dengan orang yang melakukan sholat dalam perjalanan? Nah, ini ada perbedaan pendapat. Tapi kalau kita ingin berpegang teguh kepada mazhab Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i yang diperbolehkan tidak menghadap kiblat itu hanya ketika sholat sunat saja. Dina sholat fardu mah ya, dina hadis yang membolehkan sholat menghadap kemana saja bukan ke kiblat ya. Ketika mau sholat wajib mah Rasulullah turun ya, untuk menyempurnakan sholatnya dina waktu pas sholat wajib mah. Tapi pas waktu sholat sunat mah ya, tidak menghadap kiblat. Bahkan ruku sujud juga dengan ya, ruku agak turun sedikit, sujud turunnya lebih banyak. Seperti itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Jadi bolehnya sholat tidak menghadap kiblat itu dalam mazhab Syafi'i ya, hanya ketika sholat sunat saja. Ketika sholat wajib mah wayahna kudu turun. Nah, sekarang perkembangan zaman semakin luar biasa. Baheula mah turun teh da make onta. Ayeuna mah make Toyota. Nah, kudu kumaha tah lamun make Toyota? Lamun mobilna mobil anu sorangan, mobil sendiri atau mobil sewaan yang kita kuasai selama 1 hari ya, maka tidak ada alasan untuk tidak mencari masjid ya. Tetapi kalau kita sholatnya itu ya, di kendaraan-kendaraan yang apabila kita sholat dulu itu bisa menyebabkan hilangnya kesempatan pergi pada waktu itu, misalkan kereta atau kapal ya, maka kita bisa melakukan sholatnya di atas kendaraan, artinya kudu turun. Tetapi kalau selama dalam perjalanan, kurang perjalanan jajawaan wae atau Sumateraan wae ya, diperkirakan lamun berangkat ke Jogja teh di satu tempat. Kalau kita berangkat dari Bogor misalkan sehabis subuh atau sekitar jam 10-an, sampai di suatu tempat peristirahatan teh jam 4:30 misalkan. Nah, sampai mana ya, tapi tak apalnya ya, arah ke Jawa itu apa? Misalkan di suatu tempat 4:30 kalau kita berangkat jam 10 ya, pakai bus ya, ini ceritanya bukan pakai kendaraan pribadi. Maka kalau kondisinya seperti itu, kita sudah tahu bahwa setiap 4:30 paling telat jam 5 atau jam 5:15 sudah sampai di tempat pemberhentian itu, di terminal itu, maka yang paling aman adalah berniat zamat takhir. Artinya kita tidak sholat di dalam kendaraan lagi
gitu ya. Nah, ada masalah lain. Sholat duhur pada geus. Ya. Tadi itu tidak terprediksi bahwa akan macet. Sholat duhur sudah, ya. Tapi di perjalanan yang diperkirakan jam 4 sudah sampai di tempat tujuan sehingga bisa melakukan sholat asar di tempat tujuan, ternyata karena macet jam 5 masih kene di perjalanan, di mobil jauh ke tempat anu yang dituju, ya. Jam 5:04 masih seperti itu juga, ya. Maka dalam mazhab Syafi'i, tindakan selanjutnya yang harus kita lakukan adalah sholat lihurmatil wakti, ya. Kalau sholat lihurmatil wakti, nanti ketika kita sudah sampai di tempat tujuan harus diulang sholatnya. Jatuhnya kalau habis waktu qada, ya. Kalau masuk ke dalam waktu zarurat yang waktunya masih ada, ya, waktunya masih ada tapi hanya tinggal takbiratul ihram, maka lakukan pada saat itu juga, karena masih memungkinkan melaksanakan sholat, gitu ya. Ini ajaran Islam itu mudah, enteng, tapi ulah dianggap enteng, ya, ulah dianggap enteng. Ya. Ah, itu dari ibu hayana mah ngariweukeun teh di sorang-sorangnya. Terus puguh pakai mobil sendiri, ya. Nyebutkeun nggak ada tempat, nggak ada waktu untuk berhenti. Cek paribasana, ya. Ketika kita aman di perjalanan, tidak ada sesuatu yang menakutkan. Henteu sieun ku begal, henteu sieun ku hujan, ya. Henteu sieun ku tarik matahari yang bisa menyebabkan terkelupasnya kulit kita, ya. Maka kita bisa turun untuk menyempurnakan sholat kita, gitu ya. Tapi kembali lagi, ketika memang semua cara sudah dilakukan, maka alternatif terakhir adalah sholat sunat dihormatil waktu atau jamak takhir sholatnya, ya. Karena apa? Menghadap kiblat menjadi syarat untuk dilakukannya sholat, gitu ya. Ada lagi pendapat yang mengatakan seperti ini, tapi ini bukan mazhab Syafi'i, ya. Yang penting ketika kita mau sholat, ya, awalnya saja, ya, pas takbiratul ihram nih, pas takbiratul ihram nih hadap kiblat, ya. Lebih jauhnya lagi, karena ajaran Islam itu mudah. Nah, tapi ini khawatir termasuk yang anggap enteng kalau yang ini, ya. Mau awal mau bagaimana, yang penting kita yakin bahwa itu adalah arah kiblat. Karena istilahnya begini, kalau di sini adalah Ka'bah, kalau di sini adalah Ka'bah. Ketika kita ada di sini, ketika kita ada di sini, ketika ada di sini atau dimanapun, nanti lamun diputarkeun karena bumi teh bulat, ujung-ujungnya bakal ke Ka'bah kene, ya. Makanya di awal, ya tidak terlalu bertentangan sebetulnya. Makanya di awal kemarin bahwa untuk orang yang dekat dengan Ka'bah, istiqbalul kiblat itu yakinan, harus yakin. Tapi buat orang yang jauh dari Ka'bah, zona, sangkaan, ya. Dan tekudu madep ya Ka'bah, ya di dia ya, kernu jauh mah. Kalau ini Ka'bah ya, orang sholat di dia ya. Bener maka dia. Maka kan dia lupa tante, hendak dia. Nah, tekudu madep dia gitu ya. Buat orang yang jauh mah, ya. Buat orang yang jauh mah. Tapi buat orang yang dekat mah, karena ininya posisinya persegi kan, erek di dia ke Ka'bah, erek di dia ke Ka'bah, di dia ke Ka'bah. Ayat itu anu sholat kan itu, misalnya ayatnya, ayat sholat lain di Ka'bah misalkan nih, kita sholatnya ke situ, nggak ada ya, semuanya pasti di setiap penjualan adalah ke sini. Nah, maka buat yang dekat harus yakinan, yakin menghadap kiblat teh. Ieu masalahna can indit ka Mekahna jadi teu nyaho ya posisi di Mekah teh. Ya, kuduna berangkat 2023 itu geus lewat ayeuna. Lamun seberangkat goreng kamari-kamari geus aya nya. Tapi kalau kakak-kakak IPA, kakak-kakak Misang di Garut yang daftar sama tahun 2013 berangkat sekarang. Ya, saya juga daftar 2013, awal disebut 2021. Ya, karena kemarin ada Covid 2023, akhirnya 2025. Ya mudah-mudahan 2025 mah keangkut lah. Nah, usaha mah sudah, cuman karena ya bukan ukur nisab di nasib, ya. Nisabna atos, usaha sudah, ngan nasib dah can kebagian. Gitu. Nah,
Wa muraddu bil kiblati al Ka'bah wa akan tong aneh tong sieun tong aya pertanyaan, lamun kudu nying hareup ka Ka'bah anu di kapal kumaha? Anu di kapal kumaha? Terus kemarin pernah ada viral para penggali tambang di Freeport salatna di handap, bahkan sabaraha meter ka bumi nya di jero bumi eta kumaha salat ka mana pang teu hareup Ka'bah. Oh naon bahasana dia wa hawa uha ila ardis sabiati was sama sabiati. Jadi jangkauan teh yang disebut kiblat teh Ka'bah teh kaluhurna nepikeun ka langit ka 7, ka handapna nepikeun ka bumi lapisan ka 7, da moal nepikeun ka lapisan panghandapna jelema salat teh atuh. Nya ngeruk ieu teh ngeruk taneuh teh. Jadi tong boga pikiran karunya amat nih salat di kapal teu sah da teu nyinghareup ka kiblat henteu ya. Insyaallah termasuk saha kita harus nyinghareup ka kiblat. Sabab jangkauanna kaluhur, ini 7 lapis langit, 7 lapis bumi gitu ya. Selanjutnya, awas. Salat oge yang kedua, syaratnya itu adalah harus masuk waktu. Ya. Yang telah ditentukan oleh syariat, yakinan atau zonan. Yang yakinan mah yang pakai ini teh. Sabab eta mah berdasarkan ya pergerakan matahari yang apabila waktu duhur itu seperti apa, waktu asar itu seperti apa. Eta tanu yakin. Anu zonan mah berdasarkan perhitungan. Gitu ya. Nah, kita harus benar-benar tahu bahwa sholat asar teh 15.13 ya. Atau ya asigana mah ayeuna mah sholat asar teh 15 lewat 10. Lamun sigana mah berarti zonan eta. Ya, karek bahas sigana. Tapi urang nyaho yen eta teh moal jauh tidinya. Tah kudu kitu. Lamun urang teu nyaho kana waktuna sholat. Ya. Bahkan ragu-ragu karena waktu sholat, urang sholat dina waktuna, orang sholat ya kita sholat nih, kita ragu-ragu tentang waktu sholat, kemudian kita sholat, dosa sholatnya, walaupun kita sholat teh geus masuk waktu. Jadi kudu yakin bahwa kudu yakin 15-13 teh geus bener-bener tuh asa. Da urang mah tukang hitung, lain ahli hisab, yakinkan we. Anu tuh ikuti kepada para ahli hisab gitunya tuh kudu hayang ngitung sorangan. Nah gitunya, jadi lamun urang ngalaksanakeun salat ya, bari jeung urang teu nyaho waktu salat sanajan bener salat dina waktuna, walaupun benar salat pada waktunya, maka teu kaasup teu sah salatna. Beda deui jeung azan. Ieu teh azan teh jam barahannya? Asarna jam 15.13. Nah, padahal salah. Encan 15.12. Ya. Apaan lamun dimimiti 15.10? Ya. Beukeun meureun ge bakal lewat kana 15.17 azan teh. Ya. Moal jauh teuing kan. Nah, hari azan mah tetep sah. Gitu nya. Sah azanna. Gitu ya. Da hari azan mah dina batalna ge, dina teu sahna ge da moal teu sah siga salat. Da azan mah teu kaasup syarat-syarat salat asar. Dan anu jadi syarat salat mah asup waktu. Gitu ya. Wal Islamu, syarat Islam. Ya. Jadi anu kafir, anu lain Islam teu sah salatna. Ya. Jadi lamun hayang salat kudu Islam heula. Nah, selama ini kalau sekedar belajar mah enggak ya. Selama ini sering kita mendengarkan cerita para mualaf, dia mah sebelum maca syahadat ge geus salat. Dalam tataran belajar oke. Tapi dalam tataran ibadah encan. Sabab salat kudu Islam heula. Gitu nya. Kakarak sah salatna. Lamun teu Islam teu sah salatna. Ngan dalam rangka belajar boleh silahkan. Jadi kalau ada orang yang belum Islam manehna ikut-ikutan salat teu kudu dicarekan. Sia tong salat teman mah can Islam teu kudu kena ya entah cenah diajar heula. Ya, lama kelamaan ya setelahnya dia belajar, paham dengan salat, mudah-mudahan yang mendapatkan hidayah gitu nya. Yang niat Allah hidayah teh mahal gitu nya. Tong boboraah ka kafir deungeun teh maksudna begini, orang kafir yang bukan saudara Rasulullah
saudara Rasulullah pamannya sendiri ya diceritakan tidak masuk Islam ya. Abi Thalib itu kesayangan Nabi tapi tidak masuk Islam ya. Makanya ketika Rasulullah didoakan terus, Allah negor ke Rasulullah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Engkau tidak akan bisa memberikan petunjuk kepada orang yang engkau cintai, tetapi Allah akan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang Allah kehendaki. Jadi masalah petunjuk mah, Islam dan tidak Islamnya seseorang itu berdasarkan kehendak Allah. Erek kurang didoakan ngalah kumaha oge da. Ya, ari Allah tidak berkehendak moal. Nya tong boborah urang jelema biasa. Cek paribasana Kangjeng Nabi ku anjeun ngadoakeun pamana supaya asup Islam, entah asup Islam. Walaupun kalau dalam pandangan orang-orang Syiah, Abi Thalib itu Muslim, gitu ya. Abi Thalib itu Muslim karena tidak mungkin dia membela Rasulullah mati-matian kalau ternyata dia belum Muslim, gitu ya. Tapi kita lihat sejarah yang masyhur saja bahwa memang Abu Thalib itu belum Muslim, gitu ya. Selanjutnya, wa ilmu bipardiyatiha, mengetahui karena kaparduanana sebelum wa tamyizu ya, tamyiz, hideng, bisa membedakan mana yang baik mana yang buruk, bisa membedakan lamun cek buru-buru sim kuring sok bari heureuy, bisa ngabedakeun mana coklat mana teh kotok eta geus hideng. Gitu nya. Ari baik dan buruk mah jauh teuing cenah. Kadang-kadang pan budak tong boborah budak anu alaweho kene, budak geus asup SD geus budak sakola ge kadang-kadang teu nyaho ngabedakeun anu goreng jeung nu alus gitu ya. Tapi sok bisa ngabedakeun nu mana coklat, nu mana tai kotok. Eta guru-guru itu sederhana sekali memberikan pandangan tentang tamyiz ya. Ketika seseorang itu sudah bisa membedakan antara coklat dengan tai kotok, itu sudah dianggap hideng, sudah dianggap tamyiz ya. Berikutnya, mengetahui keparduan wudu ya. Dan kalau di dalam Sapinah di sini juga sama ya. Wa alayatika takidak pardon min furudiha sunnatun. Kita jangan mengiktikadkan apa-apa yang menjadi keparduan sholat itu dianggap sebagai sunat. Takbiratul ihram mah sunat, ulah eta mah rukun gitu. Maca Fatihah mah sunat, ulah eta mah rukun gitu nya. Nah ieu dina maca Fatihah, kamari ningalian nihayatul zen aya kieu ya. Dina maca Fatihah teh. Apan la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Teu sah salatna pikeun jalma anu teu maca Al-Fatihah. Pancenah ari makmum mah ditanggung ku imam. Ya bacaanana. Kayak nu ditanggung teh di belah mana? Ya. Ditanggung teh di belah mana? Nah, sering dicontohkeun dina salat tarawih anu imam na gancang. Ya. Kieu ya. Lamun urang jadi makmum yang disebut ditanggung teh kieu. Urang datang pas lam yalid wa lam yulad, datang walam yakul lahu kufuwan ahad, karek Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim langsung urang baca Fatihahna geus ditanggung ku imam, urang kaasup kana makmum masbuk sanes makmum muwafiq. Nah eta ditanggung ta urang. Nah hari urang milu ti awal mah saur dina niat kudu maca Fatihah urang. Setidaknya setelah imam beres ya urang kakarang maca Fatihah. Nah, akhirnya terjadi dina waktu taraweh. Si A bacaanana cepat, si B bacaanana sedeng, si C bacaanana lambat. Lamun imanna si A dipastikan bacaan Fatihah urang moal kaburu. Nah, aya kalimat ieu. Kalau kita tahu bahwa bacaan Fatihah kita itu tidak akan sempurna bila imamnya yang ini, kemudian kita tidak menyelesaikan Fatihah, maka sholat nanti sah. Kamar hayang bahas eta kan teu kaburu eta teh. Hayang bahas eta ya, ngan kawan ayeuna we bahas nanya. Ya. Artinya begini, kalau kita tahu misalkan Mang Beeng gancang babacaan teh, maka tuh ketika Mang Beeng dina waktu rakaat pertama teh geus alhamdulillahirabbil alamin, iya kana budu aya kana stain misalkan urang mimitian alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
pas waladolin nang beeng urang eureun heula dageuna naon maca Fatihah kaselang ku amin teu meunang soteh kaselang mun saja maksudnya dina bacaan Fatihah dina sapinah kamari teu meunang soteh mun saja ada ku amin meunang. Nah misalkan urang nepikeun kana ieu kana kudu aya kana stain engke beres amin lanjutkeun ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abdi ge karata tadi baru tahu tadi niat saya udah dibahas lagi mendatangkan guru Mahfudin namanya Pak Guru Soleh. Nah saya itu udah itu dia diterapkan. Oh udah. Masih bagian mana ngaji kau sih belum pernah ngaji nggak? Yang Pak Mahfudin yang jatuh di waktu almarhum masih ada. Pak Nono masih ada dulu. Dia kan masuk dari sini. Ya saya tasir ngaji. Udah bahas sama dia masalah tarawih. Ya itu benar kata Pak. Nah, saya baru tahu bulan puasa kemarin. Tan lain urang teh maca bismillah teh setelah imam selesai bismillah baru kita baca bismillah. Itu sawios-wios. Sawios-wios. Ya. Maksudnya lamun kira-kira urang imamna cepat baca surat, urang Al-Fatihah can beres, mendingan urang cicing ngadengikeun ari sugande seperti itu. Nah, abdi gitu. Tapi macanya Hayatul Zain kemarin, ya, ternyata oh begini ya selama ini. Dah abdi gitu Pak. Genar teh nyaho mah da di hampura. Gitu nya. Gini. Kalau kita tahu, kecuali kalau kita nggak tahu ya. Kalau kita nggak tahu. Oke, contohnya Mang Beeng, Pak Yedi, Mang Beeng, Pak Slamet, Pak Yusuf. Mang Beeng mah kenceng bacaanana. Ya. Ulah Pak Yusuf mah lambat bacaanana. Lamun Pak Yusuf ya, orang mendengarkan Fatihah sempurna juga aman. Karena maca kulhu oke, Pak Yusuf maca kulhu misalkannya, kita baca Fatihah biar selesai. Nah, itu oke. Dari situ kita mulai membaca Fatihah. Setelah selesai imam membaca Fatihah, kita baru baca Fatihah, boleh artinya. Permasalahanna keur dina tarawih ieu. Urang teh nyaho lamun Mang Beeng anu imam mah tara kaburu maca Fatihah teh. Nah, urang nyaho ya. Lain lagi lamun kita tahu. Ya. Nah, kalau kita tahu bahwa kalau Mang Beeng jadi imam teh tara kaburu, tidak keburu bacaan Fatihah kita, maka kita harus membaca Fatihah dari awal. Ini bahas bukan di tengah-tengah. Iya, dari awal begini. Mang Beeng iya kan Abu dua iya kan nasta'in, taurang alhamdulillahirabbil alamin gitu ya. Biar kita sempat dengerin dulu nih. Jadi perintah mendengarkan kita lakukan, perintah membaca kita lakukan gitu. Dengerin dulu aja. Iya kan Abu dua iya kan nasta'in itu kakarak alhamdulillahirabbil alamin. Bagaimana dengan doa iftitah? Ari doa iftitah mah sunah ieu keun bae teh dibaca ge keur dina tarawih. Ya lamun urang nyaho kita tahu bahwa jeung Mang Beeng mah tara kaburu Fatihah teh. Gitu, ya. Amin lanjutin. Amin lanjutin gitu. Ya iya kan Abu dua iya kan nasta'in waladhdallin. Kita amin aja doa amin ya. Nah, setelah selesai amin baru lanjutan ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Makanya nah geus puguh nyaho Mang Beeng mah salatna gancar. Tarek rakaat anu adegan katilu anu sebelum witir nya sebelum kamilin hudang teh melihara rese walaupun kagogoleran heula ya heula Mang Beeng geus nepikeun kana rakaat berarti geus maca naon tah araita allati yukadzibu bidin kakarak nangtung ya atuh teu kaburu maca Fatihah teh da ulah tengah hajakeun kitu mah semangat mah gitu aja. Dari suka mikirnya begini Pak Ustaz. Kalau ada 14 tajwid ya, harus dibaca dengan benar. Iya. Kalau Al-Fatihahnya nggak benar, nggak salat itu diterima. Pokoknya waduh, Imam Beeng cuma itu kurang gitu kan. makanya gini, kecuali pokoknya. Dina taraweh atau dina naon Fatihah mah abdi tara diwasol
antara diwasol ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, baca surat nah kakarak diwasol. Gitu ya. Pak siapa? Pak Malik apa siapa yang satunya lagi? Apa yang Ustadz yang dari itu waktu di atas ya? Yang waktu kita diundang tapi saya mengedatangi dari itu. Nah, itu kan membaca Fatihah itu atau di Sapinah juga kan kita sudah ya. Baca Fatihah itu sebaiknya ya tidak diwasol karena setiap selesai bacaan Fatihah itu, setiap ayat itu ya ada doa di situ itu. Gitu. Jadi para malaikat mendoakan kita setiap selesai bacaan Fatihah yang kita baca gitunya. Mohon. Berarti membaca surat Fatihah pada saat sholat ini kita dikondisikan dalam kondisi harus mengetahui sifat imam dong. Iya. Kalau misalnya paus tadi agak pelan kita dengarkan dulu gitu. Iya. Iya. Tapi kalau di sholat fardu Pak Kiai aja yang cepat. Sholat fardu kita bisa mudah. Bisa keburu kalau sholat fardu. Kalau di taraweh, ini makanya yang terjadi itu adalah pertanyaan ini di seputar taraweh. Termasuk dina ruku ge, dina sujud, datu kudu sampurna, ya. Lamun nih harapan anu imam anu cepet ya. Misalkan karek subhana, geus nangtung, geus sami Allah liman hamidah. Padahal pun subhana rabbiyal azim sekali ya gitu ya. Mungkin dia membacanya subhanallah, gitu unggul, Allahu akbar, sami Allah liman hamidah. Kemudian yang Rabbi firli warhamni waritunya, kok karya Rabbi firli warhamni geus sujud deui. Oh, dia mungkin bacanya Rabbi firli baru sujud lagi gitu ya. At-tahiyat biasanya hanya yang rukun saja ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai itu saja. Ya, kakarak salam kan sholawat ya yang terakhir yang rukun teh. Kemudian salam gitu ya. Untuk lebihkeun kana fil alamin innaka hamidum majid. Nah, rata-rata gitu ya. Disiasati we, ambillah yang itunya apa yang rukun-rukunnya saja. Tapi lamun salat di Budi Agung mah sama 11 rakaat ya. Tapi selesainya agak lama gitu ya. Agak lama selesainya, tapi tidak terlalu lama kayak di At-Taufik. Di At-Taufik lebih lama lagi. Kalau di Budi Agung ya kurang lebih 10 menit lebih dulu kita baru dia gitu. Kalau At-Taufik mah dulu nggak tahu sekarang mah kurang lebih bedana dengan kita 20 sampai 30 menit tergantung imam gitu. Selanjutnya, nah sekarang wasatru bima yasturu bihi lawanal basyarati li jami'i badanil hurati. Selanjutnya yang harus dilakukan ketika sebelum sholat yang menjadi syarat sholat itu adalah menutupi warna kulit. Namun menutupi warna kulit menang teu make pacar. Kulit teh misalkan ya kulit orang coklat ya, make pacar hideung. Kumangsi atau dimangsian ya. Kabehanana. Kun kahanapkeun teu make calana teu make naon. Kan nutupan warna kulit. Nah, di dia bahasanya begini. Ya. Wasatru walau khaliyan bidul aw bidul natin bima ay bijurmin palayak pi bilaunihi nain aw sibrin aw hibrin. Jadi kita menutup aurat itu, menutup warna kulit itu, ya, menutup anggota tubuh yang termasuk aurat itu harus dengan anu ngabungkeun. Ya ngabungkeuleuh yang ada wujudnya. Jadi kudu ku baju. Teu bisa lamun ku pacar, teu bisa lamun ku mangsi, teu bisa lamun ku celepan. Ya, wantek diwantek we awak teh. Gitu. Teu bisa teh. Ya. Tapi harus dengan sesuatu yang bisa menutup warna kulit itu dengan seperti ini, bijurmin, anunya jungker, yang kelihatan, yang tampak. Ya. Bukan yang hanya menutup dengan warna saja. Ya. Jadi jangan mentang-mentang bima yasturu bihi lawanal basyarati teh. Yang penting bisa nutupan warna kulit orang coklat, warna orang koneng. Di sipu we ku beureum gitu nya. Teu bisa gitu mah. Nah, eta seluruh tubuh untuk
perempuan merdeka kecuali muka dan telapak tangan. Ya. Nah, ini nih ada yang harus diperhatikan, termasuk telapak kaki. Ya. Termasuk telapak kaki harus tertutup, tapi lain kudu ditutupan. Ya, tapi harus tertutup. Saat kapan? Saat sujud. Nih, awewe mah telapak kaki teh meunang terbuka. Maka manggeserkeun mukena teh kudu anu ngarumai, ulah make mukena cingkrang. Lah laki meunang make samping cingkrang, make calana cingkrang. Ari awewe mah ulah make mukena cingkrang. Ya, mukena mah kudu ngarumai. Sehingga pas waktu sujud itu, ya, telapak kaki keuneuh, naon keuneuh teh tumit, ya, itu tertutup, gitu ya. Nah, mas nih harus hati-hati nih. Lamun katingali istrina make mukena teh geus nyingsa, ya, enggal geura gentos, intinya. Atuh hese-hese teh mah disambung we, gitu nya. Lamun tacanya atas kanggo meserna, ya, sambung we. Gitu nya. Da gampang dan teu susah ajaran agama Islam, ya. Pakai kaos kaki sudah tertutup ya? Kaos kaki termasuk yang menutupi, ya. Tapi terlepas di perbedaan pendapat, ada yang membolehkan, yang tidak membolehkan. Tetapi kalau kita lihat bacaan kitab Sapinah yang kemarin, itu termasuk yang diperbolehkan dengan catatan bersih kaos kaki, ya. Ulah kaos kaki dipakai main bola, ya. Bau sikil dipakai gitu, ya. Wasat rumah baina surati warukbati. Nah, keur lalaki mah yang ditutup itu adalah baina surah dan rukbah, ya, antara Jakarta dan Bogor, naon semplak. Tapi lain semplak nabungkul ditutup teh Jakarta jeung Bogor mah antara pusat dan lutut, ya. Tah lain si eta nabungkul anu kudu ditutupan teh, tapi pusarna kudu katutupan, lututna kudu katutupan. Ieu pusarna ya. Pusarna kudu katutupan, lutut lagi kudu katutupan. Sehingga dina waktu ruku awas, ulah nepikeun kagengkat. Ya. Ari sim kuring mah duka gendut, duka kumaha. Lamun dicingkrangkeun we saeutik. Sakieu we ya tina mumuncangan. Dalam ruku teh sok nyingsak ka luhur kana tuur. Ke sujud, beres sujud gitu deh. Mata teu wani cingkrang teh lamun make sarung, kecuali make celana panjang. Ya, teu wani. Nah, daripada kayak gitu urang teh nya kieu. Ada prioritas. Menutup aurat itu wajib. Ya. Dalam keadaan sholat, cingkrang itu disukai. Nah, kita ambil yang wajib, menutup aurat. Keur sholat mah teu kudu cingkrang gitu ya. Lamun rek calalingkrang ya rek calalingkrang gitu ya. Orang lahir deh, kalau calalingkrang teh sabab memang ada dalilnya yang menyatakan isbal itu dilarang, ya. Jadi cingkrang itu disunahkan mah enggak, gitunya. Nah tapi hari kersolat mah sudah dipraktekkan, maka lain dihaja, kan lain dihajanya, karena buru-buru teh ya, kacai heula, yang geus langsung dieu ke salat, cingkrang kaluhur ya. Jadi kalahkah muka auratna, duka karena kegendutan kalau dari pasalamat memual sih kan. Perlamanya, iya, pada rada gendut tadi mah ya. Jadi lamun sujud deh, geus beres sujud, tahiyat, duduk di antara dua sujud, sok ngangkat ya teh. Gitunya, nya daripada ngangkat kebuka aurat, mendingan ulah cingkrang ya. Nah, aurat yang harus tertutup itu bagian pinggir dan bagian atas. Ari handap nama teu naon. Gambaran lamun urang salatna di luhur teh make kaca. Akhirnya nu ningali di handap teu naon eta mah. Ini mau gawe teh make jeung ningali segala rupanya. Nah, anu ka tigigirna tah kakara kudu tertutup. Ari bagian handap mah teu naon tertutup. Lamun katutup mah urang siga salat dina karung nya. Lamun kudu katutup jeung bagian handapna hese, balak karung lagi hese komo deui salat. Insyaallah minggu depan faslun wa tabtulus sholati bil kalami. Insyaallah minggu depan kita akan membahas hal-hal yang membatalkan sholat. Wallahu a'lam. Ya Rabbana tarabna bi annana tarabna wa annana asrafna alal ladza asyrafna fatub alaina taubah
واغسل كل حبة واستر لنا عوراتي وآمن روعتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة حبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع وتوجد تمنى باكتساب منا بالمصطفى الرسول نبلغ بكل سول وسلم ربي عليه عند الهبي وآله وصحبه عدد تسيسه والحمد لله بالبدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.